Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Nej leej twg tau muaj tus mob xws li cov kuv tso tus duab nyob rau hauv no, mob taub hau, mob yam tes yam taw li qhov kuv tso tus duab ntawm ib sab no thiab, mob duav mob ceg ntawm kuv ib sab tus duab, muaj mob duav mob ceg, mob txhua yam nyob ntawm no, mob tes taw vwm thiab mob xub pwg, mob saw xub pwg tej ntawd na yom, lossis mob taub hau thiab na. Es nej leej twg xav tau tus tshuaj zoo mob yam tes yam taw, mob npeem nkub, yog no mob tes taw vwm ntawm no thiab, mob duav mob ceg los yog mus tsis taus kev, muab tshuaj npaum li cas los tsis zoo, mob taub hau, mob hlwb cuag yuav tawg, muab tshuaj npaum li cas los tsis zoo, qhwv tshuaj npaum cas los tsis zoo, noj tshuaj tag lawm los zoo rov mob. Ces leej twg xav tau tus tshuaj no ces tiv tauj rau kuv tus Facebook kuv tso saum no na. Kuv tus Facebook yog Maiv Nas Tsab, kuv kuj tso rau saum no thiab. Es nej leej twg xav tiv tauj los yuav kuv tus tshuaj ntawm no los ces kuj tiv tauj tuaj pab kuv yuav, vim tias tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo zoo kuv thiaj coj los muab qhia rau peb sawv daws thiab qhia rau tej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom viv ncaus sawv daws. Tsis hais leej twg muaj mob xws li no los yog mus ua liaj ua teb sab sab mob mob xub pwg ua tsis tau noj na yom, mob mob xub pwg los ntawm yus tej xub pwg no los yog koj ntog tsheb tsoo, mob muab tshuaj zoo lawm los yeej tseem ua ntuj tshav ntuj nag ua mob laug rawv tsis zoo, qhwv tshuaj rau cov rov zoo ho tsis qhwv tshuaj lawm los rov mob los yog mob mob koj tej me pob txha es khoob lug es cuag nkaus li nws ua li cas lawm na yom, ces nws tseem zoo rau cov mob hnoos hnoos hawb pob ntawd thiab si. Leej twg xav tau tus tshuaj no ces kuj tiv tauj rau kuv, tuaj nrog kuv yuav kuv tus tshuaj no na. Kuv tus tshuaj no nws pab tau zoo tiag tiag. Thaum tus tshuaj no koj haus lawm, koj haus lawm nws pab tau zoo npaum li cas yom? Nws pab tau hais tias koj haus kiag li 30 nas this zoo nkaus li cas tshuaj zam dau es koj noj es nws zoo lawm, nws tsis hnov mob lawm na yom. Tab sis mas tus no nws tsis yog tshuaj zam dau na, nws yog ib tug tshuaj ntsuab los kho peb tug mob zoo tiag tiag li. Yog koj siv lawm koj yeej pom phum lossis hiam kuam tau tias zoo tiag tiag no na. Ces nej leej twg xav tau tus tshuaj no los kuj tiv tauj thiab pab yuav ntawm kuv. Kuv muaj muag txhua hnub. Luag tej nej tseem yuav nqa qaib nqa npua nqa xyab nqa ntawv mus thov luag mam li kho nej, ho ntawm kuv tsis tag koj yuav nqa xyab nqa ntawv tuaj thov es kuv mam li kho. Tsuas yog hais tias koj yuav npaum li cas koj them nyiaj rau kuv ces kuv muab tshuaj rau koj xwb. Ces leej twg xav tau los yuav mus na, yuav mus sim na. Nej pom cov tus raws li kuv tso cov duab ntawm no na, ces zoo raws li tus mob nyob rau qhov kuv hais kuv pom ntawm no. Yog leej twg xav tau ces yuav mus sim nej thiaj li paub na. Kuv kuj tso kuv tus Facebook rau saum no lawm thiab, ces nej